Адыгэ лъэпкъым и набдзэ, щӏэныгъэлӏ, тхакӏуэ, узэщӏакӏуэ щэджащэ Нало Заур илъэс пщӏей ирикъуащ. Апхуэдэ цӏыхум и гъащӏэ гъуэгуанэм щриплъэж зэманщи, Налом и гукъэкӏыжхэм къыпыдощэ. Мы ди псалъэмакъыр къезгъэжьэн ипэкӏэ зы берычэт бесын жысӏэ хъуну. Сыт Цӏыхум зэхахыу. Нтӏэ. Си тхьэкӏумитӏми зыхахрэкъым сэ. Ауэ аппарат къысхуащэхурэ мыр еплӏанэ къысхуащэхуар зэхэсхыркъым. Зэхызохыр, ауэ псалъэр зэхэсщӏыкӏыркъым. Адыгэ хъыджэбзыфӏ Германием щопсэу, Гъукӏэлӏ Сахинэ жари. Абы си ӏуэхур щызэхихым, тхьэкӏумитӏым щхьэкӏи аппарат зырыз къищэхущ аби къысхуигъэхьащ. Берычэт бесын жысӏэнуращ Сахинэ щхьэкӏэ, абы и шыпхъум щхьэкӏэ, езы Гъукӏэлӏ псоми щхьэкӏэ хъыджэбзыфӏ лъэпкъым къалъхуныр куэд уасэщ. Мыдрейм къэдгъэзэжу щытмэ, сэ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ плӏы гъэм пединститутым срашри, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым саша. Ар къызыпкърыкӏар Багъ Петярэ абы щыгъуэ ди директору щыта Кӏэрэф Къамболэт мыгъуэмрэщ. Кӏэрэф Къамболэт нэмыщӏамэ, а институтыр зэбгрыхужынкӏи хъунут. Кӏэрэф Къамболэт обкомым я къурмакъейр иубыдщ аби, къызэхуишэсу щӏидзащ адыгэ щӏалэ гуп щӏэныгъэлӏ хъуну институтыр зэщӏэубыдауэ ягъэлэжьэн хуэдэу. Къумыкъу Тыгъуэн мыгъуэр, Гугу Рашад мыгъуэр, сэ. Итӏанэ нэгъуэщӏхэри, Мамрэш Керим мыгъуэр. Иджы а гъэм сэ мыр умытхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым жэуэ зыри къыспаубыдаӏым. Ди лэжьыгъэм щыгъуазэ зыщӏ, узэджэн хуей тхылъхэм еджэ, дяпэкӏэ птхынум егупсыс, жери Къамболэт апхуэдэ унафэ къысхуищӏри, а гъэм и кӏуэцӏкӏэ мыр птхын хуейщ жаӏэу къыспаубыдакъым, ауэ сэ стхащ статья зытӏущ. Щыри къытрадзащ. Ауэ етӏуанэ гъэра сэ лэжьэн щыщӏэздзар. Абы щыгъуэ ӏэмал имыӏэу къэбэрдей литературэм и тхыдэр тхын хуейуэ къагъэувщ аби, ар си пщэм къралъхьа. Мыбыхэм автор къахуэгъуэти, мы тхылъыр фтхы жари. Сокъур Мусэрбий я пашэу щӏалэ хъарзынэ гуп къэзгъуэтщ аби, сэ сраунэфэщӏу тха, япэщӏыкӏэ адыгэбзэкӏэ къыдэдгъэкӏа, иджы урысыбзэкӏэ фымытхыу хъунукъым жари урысыбзэкӏи тха, ари къыдэдгъэкӏа. А зэманым сэ ныбжьэгъушхуэу сиӏащ ди усакӏуэ телъыджэ Кӏуащ Бетӏал мыгъуэр. Сэ усэ гуэр стхыщ аби, сигу ирихьэрэ иримыхьрэ къысфӏэмыӏуэхуу стӏолым къытезнар сэ сщӏэмысу Бетӏал мыгъуэр къыщӏыхьэщ аби, къелъагъури, къищтэщ аби, ихьри, Къэбэрдей жыхуиӏэ альманахым къытригъэдза. Мыр мыбы дауэ къэкӏуа жысӏэри, сыжа Бетӏал щылажьэт а. альманахми. Мыр мыбы дауэ къэкӏуа? Уэлэхьи, къыпфӏэздыгъущ аби, къэсхьри трезгъэдзам жиӏа, апхуэдэ усэфӏ птхауэ абдеж телъын хуейр сыт? Ди мэжаджэ ӏыхьэр тфӏэпшхынура уэ узыхэтыр, жери дигъэдыхьэшха. Абы щыгъуэ Бетӏал мыгъуэм ӏейуэ фӏыуэ илъагъуу иужькӏэ, сэ си яужькӏэ къэтэджа усакӏуэ щӏалэгъуалэхэр ядэӏэпыкъуу къигъэтэджа. Псом япэрауэ, псом нэхърэ нэхъыфӏу абы илъагъуу щыта Тхьэгъэзит Зубер. Зубер усакӏуэшхуэ къищӏыкӏа. Абы нэмыщӏкӏэ Къэрмокъуэ Хьэмид, абы нэмыщӏкӏэ Къэжэр Пётр, абы нэмыщӏкӏэ Гъубжокъуэ Лиуан, апхуэдэу зы гуп ядэӏэпыкъуу, я усэхэм къеджэрэ дагъуэ хуищӏын хуейм хуищӏу, щытхъун хуейм щытхъуу, зэрагъэзэхуэжын хуейм арикӏ яжриӏэурэ апхуэдэу къигъэтэджащ ахэр абы. Ти, куэд къакӏуэу щытащ абы дей. А усакӏуэ щӏалэгъуалэ куэди, мыхьэнэ зимыӏэ куэди, кхъа Заур жиӏат, зы шыплӏэ пулемёт къысхуэгъуэт. Лӏо зэрыпщӏынур, Бетӏал? Уэлей, мы щхьэгъубжэм дей тезгъэувэнурэ, начинающий поэт къакӏуэу слъагъумэ, занщӏэу тезукӏэнум, жиӏа. Зытегъэмыну зытебукӏэну, хьэуэ, жиӏа. Тхьэгъэзитыр къезгъэлынущ, жиӏа. Нэгъуэщӏ къебгъэлынуӏэ, уэлей, Лиуани къезгъэлыну, модрейхэри къезгъэлынум, ауэ Тхэкӏи ямыщӏэу, псэлъэкӏи ямыщӏэу куэд къокӏуэри аращ, жиӏащ мыбы. Апхуэдэу а щӏалэхэр къигъэхъуащ. Жьыуэ дунейм ехыжа си гугъэщ. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм майм и пэ махуэм си къуэш Уэлий мыгъуэр къэкӏуауэ, къуажэм къикӏри къэкӏуауэ, махуэшхуэ зэрекӏуэкӏым еплъыну. Къэкӏуэжри, къыщӏыхьэжщ аби. Бетӏал мыгъуэр щыӏэжым, жиӏа. Си кӏуэдыкӏыным хуэдэу си жагъуэ хъуа Бетӏал мыгъуэр. Щӏэтлъхьэжар, щӏэтлъхьэжар Бетӏал мыгъуэр. Бетӏал мыгъуэм Барсик жери хьэ гъуэжь цӏыкӏу иӏа. Бетӏал пединститутым я залым Хьэдэр щӏэлъу, Барсикыр къыщӏамыгъэхьэу щӏахужу хуэдэти, второй этажым дэкӏуейщ, мыстым къытеувэщ. Балконым абы къалъэри, щхьэгъубжэм къыщӏэлъэщ аби, залым къыщӏэлъэжри, Бетӏал мыгъуэм ар зытелъ стӏолым и лъабжьэм щӏэтӏысхьар гъа цӏыхухэр, гъа щӏахужаӏэ. Ар ди гъусэу нэкӏуащ кхъэм. Сэ а кхъэм сыкӏуэхукӏэ Бетӏал и кхъащхьэм семыкӏуалӏэу сыкъыӏукӏыжаӏым, тесу срихьэлӏэ мыгъуэт а Барсик. Бетӏал Ныбжьэгъуу иӏа мэкъумэшыщӏэхэри, трактористхэри, шофырхэри, шырыкъущӏэхэри, къулыкъущӏи, егъэджакӏуи, щӏэныгъэлӏхэри, къинэмыщӏхэри икъукӏэ цӏыхум фӏыуэ къалъагъуу щыта Бетӏал мыгъуэр. Бетӏал мыгъуэр Комсомолым яфӏыхыхьэрэ къыхадзыжу, пединститутым щӏэтӏысхьэрэ къыщӏадзыжу апхуэдэ. Уи адэм тыкуэн иӏэу щытащ, жари къыщӏадзыжти. Си адэ къуэш абы щыгъуэ мо Налшыч райкомым первый секретару щыта Шупагуэ жари. Шупагуэм дей кӏуэри хуэтхьэусыха мыращ жери. Первый секретарь райком партыр къриджэри, мыр хьэ къыхэвдзыжрэ? Мыпхуэдэ къытевгъэхьэн хуей комсомолым къыхыхьэну. Езыр къыхыхьа нэужькӏэ фэ хьэ хэвдзыжрэ жери дяпэкӏэ мыбы апхуэдэ ефщӏауэ щытмэ, узгъэлэжьэнкъым жери. Бетӏал комсомолым къыхагъэкӏыжакъым. Пединститутми щӏагъэкӏыжакъым абы иужькӏэ. Ауэ Шупагуэ ягъэтӏыса нэужькӏэ Бетӏал и ӏуэхур аргуэру къызэӏыхьэжри, пединститутыр къиуха нэужь Къэбэрдейм къэнэн идакъым. Охотский морем и ӏуфэм кӏуэри щылэжьа директору, школым и директору. Абы яфӏитщ аби, армэм хыхьа, армэм яфӏитщ аби, зауэм хыхьэщ аби, зауэр иухыхукӏэ хэта медалрэ орденрэ медалрэ и бгъэм хэзу къэкӏуэжауэ щытащ Бетӏал мыгъуэр. Мис апхуэдэ цӏыху тэмэму щытащ Бетӏал мыгъуэр. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм уелэжьыну ущеувэлӏар дапщэщ? Иджы ар зэрыхъуара? Сэ минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм сымаджэ хьэлъэ сыхъуа. Урысым слоновость жаӏэ а узым. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мы си щхьэ куцӏым и курыкупсэм де аденомэ къытекӏэщ аби. Уи ӏэхэр бэгыу Дэ си ӏэпкълъэпкъыр кӏыуэ, си нэкӏур хъуреябзэ хъуауэ, глобусым ещхьу, хьэлэч сыхъуауэ, си ӏуэхур мыхъуу. Апщыгъуэ мыбы дохутыр къэзгъэнаӏым сэ сыздэмыкӏуа. Си узыр къахуэщӏакъым. Адыгэ щӏалэ дохутыр ӏэзэ къэкӏуэжауэ Сафудин, Унащӏэ Сафудин дызыхуэзэри. Уи нэкӏум итхауэ итщ, жиӏащ уи зэраныр. Аденома гипофиза жыхуаӏэращ, жери. Дяпэкӏэ зэрыщӏын хуейри къызжиӏэщ аби. Абы сагъэхъужри сыкъэкӏуэжа нэужь, диссертацэ тӏэкӏури пхызгъэкӏауэ, етӏуанэ диссертацэри, диссертацэтэкъым сэ джэгуакӏуэхэм ятеухуауэ монографие стхыну къезгъэжьар, абы селэжьу директорыщӏэ диӏэт дэ, Лъостэн Владимир мыгъуэр, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ арикӏ. Икъукӏэ директорыфӏу диӏащ. Къыздэӏэпыкъуу, сытригъэгушхуэу сигъэлэжьащ. Ауэ ар пединститутым ягъакӏуэщ аби, абы иужькӏэ Хьэнэфий Хутуевыр къагъэкӏуа ди директор. Хутуевым сригъэлэжьакъым джэгуакӏуэм теухуа монографием. И зэхуэдитӏым сынэсауэ къызэтригъэувыӏэщ аби, Народные песни и инструментальные наигрыши адыгов жыхуиӏэ а тхылъ телъыджэм срипха. Абы срипхщ аби Къардэнгъущӏ Зырамыку, Бэргъун Владимир мыгъуэр, Гъукӏэмыхъу Ӏэубэчыр, Иуан Нурбий, сэ. Иужькӏэ Гъут ӏэдэми къыдгухьэжауэ делэжьащ а тхылъышхуэм. Абы томих хъууэ хьэзырщ ар, ауэ абы щыщу къыдэкӏар томищ къудей. Тхылъиплӏу, ауэ томищыр. Ар Академие наукым я ӏуэрыӏуатэ комиссием еплъщ аби, тепсэлъыхьащ абы. Ти, уэлей, мыбы дытепсэлъыхь къудейкӏэ зэфӏэмыкӏыну, письмо тхын хуейщ, жиӏэри, ди Мэлбахъуэм дей, ди директорым деж, тхылъым редактор нэхъыщхьэу диӏа Гиппиус дей, тхылъ тедзапӏэ Советский композитор жыхуиӏэм я директорым дей, абы елэжьа дэ ди письмо зырыз итха, иджы абы мыпхуэдэу итщ. Выход этой книги в свет знаменует новый этап в развитии советской фольклористики жиӏэу. А комиссием я председатель Кравцов и ӏэ телъу. Апхуэдэ лъапӏэныгъэ зыгъуэта тхылъ абы ипэкӏэ мыбы къыщыдэкӏаӏым. Абы иужькӏэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и тхылъхэр, адыгэ хабзэм теухуа монографиехэр къыдигъэкӏыу хуежьэщ аби. Москва научный журналхэм рецензие къытрадзэ. Бгъэжьнокъуэм открыл новое направление в советской науке жиӏэу хэту. Апхуэдэу ягъэлъэпӏащ арикӏ. Нэгъуэщӏ тхылъ телъыджэхэрикӏ щӏэныгъэ, текстологие жыхуаӏэ щӏэныгъэм и хабзэм тету къыдэдгъэкӏащ дэ. Мис мы Къэзанокъуэ Жэбагъы теухуа тхылъыр. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ таурыхъхэр жыхуиӏи Тхьэмокъуэ Женэ игъэхьэзырар. Апхуэдэ тхылъ телъыджэхэр къыдэгъэкӏащ. Ар Кӏэрэф Къамболэт мыдрей Лъостэным и сэбэпкӏэ зыужьа институтым я лӏыгъэр. А иужькӏэ зи гугъу фщӏа тхылъри къыдэӏэпыкъуащ Хутуевырикӏ. Ауэ иужьрей зэманым ди къурмакъейр иубыдыжыну хуежьэри щӏэтхуа. Нтӏэ, апхуэдэу абы щыгъуэ Шортэн Аскэрбий ӏуэрыӏуатэ секторым и унафэщӏти, абы и секторым сишэжри гуащӏэу сыщылэжьащ сэ. Къардэнгъущӏ Зырамыку си гъусэу. Зырамыку дэрэ лэжьыгъэшхуэ щыдлэжьащ абы. Адрей ӏуэрыӏуатэм елэжьу ди гъусэ псорикӏ. Мы Къэбэрдейрикӏ, мо Адыгейрикӏ, мо Шэрджэсри, мо Мэздэгу адыгэри къэдгъанэ щымыӏэу илъэс къэсыхукӏэ экспедицэу къызэхэткӏухьащ дэ. ӏуэрыӏуатэ зэхуэтхьэсу, уэрэдти, таурыхъти, хъыбарыжьти, псалъэжьти, къинэмыщӏти жыӏэу зыри къэдмыгъанэу. А зэманым дэ зэхуэтхьэса ӏуэрыӏуатэр зы къэрал псо и уасэщ. Ар фи фӏэщ мыхъуу щытмэ, фыкӏуи феплъ. Абы дэ щыттхахэр шэч къытомыхьэу наукэ ӏуэхукӏэ къэбгъэсэбэпыну тэмэмщ. Апхуэдэ убыдыныр куэд ӏи, мыхьэнэ куэд ӏи наукэм щиӏэу хуэдэщ ар. Абы и лъэныкъуэкӏэ жысӏэн хуейщ, Къардэнгъущӏ Зырамыку лэжьыгъэшхуэ илэжьар дытепсэлъыхьу щӏэддзэм нобэрей махуэкӏэ тхуэухынукъым, ауэ абы ӏуэрыӏуатэ зэхуэхьэсын зэрыщӏидзэрэ мис апхуэдэу а щӏэныгъэ ӏуэхум къигъэлъагъуэ хабзэм тету фӏэкӏа абы емыбакъуэу лэжьащ ар. Абы зэригъэпэща къыдигъэкӏа тхылъхэри апхуэдэщ, итхахэри апхуэдэщ, абы жиӏэ уэрэдхэри апхуэдэщи, Къардэнгъущӏ Зырамыку сыт и лъэныкъуэкӏи батырыбжьэ хуэфащэщ, щэ-плӏэ. Батырыбжьэу щэ-плӏэ хуэфащэщ, афэрым щэ-плӏэ жыпӏэну хуэфащэщ. Ди ӏуэрыӏуатэ секторыр сектор лъэщ хъуауэ щыта. Дяпэкӏэ Тхьэм ещӏ зэрыхъун. Иджыпсту институтым къаӏэтауэ ди архивым хэлъхэр зы том тӏощӏрэ пщӏыуэ хъуу къыдэдгъэкӏын хуейуэ план щыӏэщ. Нтӏэ ар Бгъэжьнокъуэм къиӏэта ӏуэхущ. Ар Цыпӏынэмикӏ диӏыгъа ӏуэхущ. Дэри дызыщыгуфӏыкӏа ӏуэхущ. Тхьэмокъуэ Женя первый томыр къыдигъэкӏауэра, иджыри томитӏ итхыну яужь ит, йолэжьри негъэблэгъауэ, щӏэныгъэ ӏуэхум тету. Абы иужькӏэ тхылъаджэхэм щхьэкӏи апхуэдэ зы псысэ тхылъ ищӏауэ ари къыдэкӏыну хьэзырщ. Апхуэдэу мэлажьэ. Заур, иджы-щэ уэ уи лэжьыгъэхэм тӏэкӏу дытегъэпсэлъыхь. Къэбэрдей литературэм и тхыдэм теухуа очеркхэр, абы япэкӏэ къэбэрдей литературэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ теухуауэ антологие адыгэбзэкӏи, урысыбзэкӏи, ауэ урысыбзэкӏэ къыдэкӏам сэ си цӏэ тратхаӏым. Ар сыт щхьэ? Уэлэхьи сымыщӏэ, минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм къыдэзгъэкӏа зауэ нэужьым къэбэрдей усагъэм зэрызиужьар жиӏэу монографие, ар кандидат диссертацэу пхызгъэкӏауэ щыта. Абы иужькӏэ къезгъэжьа институт джэгуакӏуэ жыхуиӏэр самыгъэтхыу иныкъуэм деж сыкъагъэувыӏа сӏатэӏэ, Гъут ӏэдэм си къурмакъейр иубыдщи, мыр умыгъэсу хъунукъым, жаӏэу. Мокӏэ Адыгейм щыӏэ си ныбжьэгъухэми номыгъэсу пхуэдэнукъым, жаурэ сетӏысылӏэщ аби, нэзгъэсри, стхыри естауэ къыдагъэкӏын хуейуэ щӏэлъщ. Иджыпсту щӏэлъ? Щӏэлъщ, мыстым, институтым къыдагъэкӏын хуейуэ. Аткӏэ ипэрей адыгэбзэ литературэм и антологие жари, революцэм япэкӏэ щыӏэ адыгэ литературэм, то есть ӏуэрыӏуатэм авторыгъэ къыхыхьэу зиужьу литературэ поэтикэм хуэкӏуэу къыздэкӏуэм, Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ Къылышбий Исмэхьилрэ я дей къэсу, ари тхылъышхуэу лист тӏощӏрэ пщӏырэ хъууэ тхауэ хьэзыру щӏэлъщ, институтым къыдагъэкӏын хуейуэ естауэ. Елбэрд Хьэсэн и литературэ тхыгъэхэр зэхуэсхьэсыжщ аби щхьэхуэу къыдэзгъэкӏа. Адыгэ таурыхъищэ щхьэхуэу къыдэзгъэкӏа. Европэмрэ Урысеймрэ щатхауэ авторхэм ятха псысэ телъыджэхэм, телъыджэхэм нэхъыфӏыр къыхэсхщ аби, зэздзэкӏри, псысэфӏ дыдэхэр жиӏэу къыдэзгъэкӏауэ мис мыбдежым сысщ. Абы и нэмыщӏкӏэ сабий щэнгъасэ жыхуиӏэр томитӏу стхауэ, япэ томыр къыдэкӏауэ мес куэд щӏауэ, етӏуанэ томыр къыдэкӏын хуейуэ сыпоплъэ. Ауэрэ Нало Жансэхъу и тхыгъэ згъуэтыжу зэхуэсхьэсри, ари щхьэхуэу къыдэзгъэкӏа. Абы нэмыщӏкӏэ сэ Къру закъуэ жыхуиӏэ си новеллэхэр къыдэзгъэкӏа. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Мазэм фӏэкӏа зыми имылъэгъуа жыхуиӏэ новеллэ тхылъри ари къыдэзгъэкӏа. Урыху ӏубыгъуэ жыхуиӏэ усэ тхылъри къыдэзгъэкӏа. Псом япэу сэ сэ къызэрезгъэжьар сабий ӏуэрыӏуатэхэр зэхуэсхьэсщ аби Инэмыкъуэ жыӏэу къыдэзгъэкӏа. Абы иужькӏэ нэгъуэщӏ тхылъ зыбжани сабийхэм щхьэкӏэ къыдэзгъэкӏа сэ апхуэдэу. Минитӏрэ блы гъэм къыдэзгъэкӏа мыр къыдэзыгъэ мыбы и уасэр, къыдэкӏыным и уасэр езытар абхъаз правительствэра. Сэ мы тхылъ тиражыр псори абхъаз добровольцэм яста фщэи, мыбы къыщӏэкӏыр фызэрыхуейуэ къэвгъэсэбэп жысӏэри. Абы и ужькӏэ адыгэ псалъэ гъэпсахэр жыӏэу ари тхылъу къыдэзгъэкӏа, мис мы гъэм къыдэкӏащ ар. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ пцӏыупсхэм, то есть Мюнхгаузенхэм я псысэ телъыджэхэр тхылъ щхьэхуэ стхыри естауэ издательствэм щӏэлъщ, къыдагъэкӏыну сыпоплъэри. Сыту фӏыт? Вот, мис апхуэдэурэ сэ. Долажьэ, жыпӏэурэ. Долажьэри, долажьэ. Сэ статьяуэ стхар щитӏым щӏегъу, адрейхэм я гугъу умыщӏи, мэ тхылъ щхьэхуэм я гугъу умыщӏ. Ноби ди нэхъыжьыфӏым и гур илъщ, и акъылыр жанщ, и лэжьыгъэр ирегъэфӏакӏуэ. Мис апхуэдэу и ӏэдакъэщӏэкӏхэм нэхъ зэпкърыхауэ Нало Заур тедгъэпсэлъыхьын мурад диӏэщи, тхьэмахуэ къакӏуэ ар зыхэтыну ди программэм фыкӏэлъыплъ.